Kiki baru lihat ya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lemes banget nyautnya, kagak semangat. Paling enak war malam-malam. Pulangnya malam karena habis ngaji. Insya Allah yang nyaut salam mudah-mudahan pada berangkat haji. Biar semangat nyautnya. Biar berangkat haji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, mudah-mudahan besok pada berangkat ke tanah ya. Tanah Abang. Alhamdulillah malam hari ini kita bisa kumpul di kediaman adik saya Idi.